32 азы размӕ Дзауы районы ӕрцыд тыхджын зӕххӕнкъуыст. Ацы трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ абон ссардтой районы цӕрджытӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой трагедийы фӕмардуӕвджыты цыртыл. 32 азы размӕ ацы бынаты уагъд цыд митинг Хуссар Ирыстоны Республикӕ фехалыны тыххӕй Гуырдзыстоны Республикӕйы Уӕлдӕр Советы рахӕсгӕ уынаффӕйы ныхмӕ. Митингмӕ уӕд ӕрбацыд дзӕвгар адӕм ӕмӕ уый мӕлӕтӕй аивӕрзын кодта бирӕты. Ацы уӕззау трагедийӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон абон зӕрдӕрыстӕй мысыдысты уыцы боны цаутӕ. Чи фӕмард, уыцы сывӕллӕтты ӕмӕ адӕмы. Уыдоны хсӕн уыд Тыбылты Тотырбег дӕр. Ӕмӕ Куы бакастӕй районмӕ, асфальт дыууӕрдӕм кодта. Мӕнӕ хистӕр фӕлтӕрӕй иууылдӕр зонынц, фӕлӕ кӕстӕр фӕлтӕр нӕ зонынц. Асфальт дыууӕрдӕм кодта, уӕлӕмӕ мӕ афӕлдӕхтысты зӕрӕдтӕ, сӕ бон нал баци, сӕ къӕхты тугтӕ кӕлынц, иу кӕнынц, айсы хабар у, адӕмӕй хъуысти, Арига мӕнӕ дам нысми бакодтой, мӕнӕ цы сарӕзтой вӕттӕн дам ныл, гуырдзы цыдӕр ӕрбаппӕрстой, нӕма нӕ бамбӕрстой, цы рцыдис. Фӕлӕ кӕсӕм мӕнӕ райсполкомы здание, стӕй этажоны здание. Мӕ фӕстытӕ кӕнын дӕр кӕни ӕрӕг скалди молынмӕ кӕнын райдыдта. Мӕнӕ райкомы здание дӕр афтӕ сте Жавы район иууылдӕр рыгы быффӕсимӕ ма нышы базонын хъуыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕви зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕг кӕй у, ӕви. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ ныхасы рацыд районы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Уый загъта, зӕгъгӕ, 32 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагеди ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ адӕмы хъуыдыйы. Махӕй никуы ферох уыдзысты уыцы гыццыл хъӕбултӕ, сӕ цард кӕмӕн аскъуыди скъола-интернаты, хохӕй адӕм зӕххы бынмӕ чи аивӕрзтысты, уыдон, нӕхи адӕм поселокӕй чи фӕхъуыди не хсӕнӕй, Сӕ ном махӕй никуы ферох уыдзӕни, ӕнустӕм дӕр сӕ хъуыды кӕндзыстӕм. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм кӕд бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ тухитӕ бавзӕрстой, уӕддӕр абон стӕм сӕрибар ӕмӕ хӕдбар паддзахад ӕмӕ ныфсджынӕй аразӕм нӕ цард. Ирыстоны ног историйы цыдӕриддӕр фыдбылызтӕ, зындзинӕдтӕ рцыди, уыдонӕй абоны трагедийӕ иу сӕ иу. Дуне фыдбылызтӕ, уды зиӕнттӕ, фӕлӕ ирон адӕм зоны фӕсивӕд иууылдӕр загътой, сӕ нӕ фӕлтау афтӕ баззайӕм, фӕлтау иумиагӕй фӕстӕмӕ нӕ район, нӕ хӕдзӕрттӕ бабӕстон кӕнӕм. Мӕлфӕты хуызысты. Ирон адӕм тынг тыхджын адӕм сты, хъӕбатыр адӕм сты. Ӕмӕ сӕ хъаруйы фӕрцы хӕсы хабӕрттӕ фӕстӕмӕ мӕнӕ куыд уынут, афтӕ сӕрӕн. Мысӕн мадзалы скъоладзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕны арвмӕ суагътой урс шартӕ. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ араст сты районы скъола-интернаты кӕртмӕ, цыран дидинджытӕ сӕвӕрдтой зӕххынкъуысты цы ӕртӕ ахуырдзауы бабын, уыдон хуызистыты раз. Гобозтагонд Коцтаида информацион рауагъд абон.